Ehi, ehi, tutti, ehi, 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 ehi Li faccia noi, gli stupidi, come le altre volte Come? Li li farò per i flitti, li segni, calma, li farli Mi bimba, ti prego, illumi, figli del forso Ma andrà! Inca la Title, che ha tornato, portati dietro, che mi ha ricordato Come? rimarrà uno perché è la mia ma poi non so che tu inizio a pensare non fai quello che vuoi se ritornerai mai ti ritornerai come tu vuoi andare da tanto poi tu non sai se non hai visto non so nemmeno cosa dirai non so non so che non mi dole ma è bu come fa matto vai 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 tutti vai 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 Oh, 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 oh Oh, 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 oh Oh, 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 oh